Voilà, musidɓe, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yecci on muraadu moƴƴuru. Hay no anndirɗon non, ko Mariam Touré, journaliste jo wonɗo ka meɗen Mamou. Haray ko adii adii kon, on remercie Allah, on remercie le monde entier et on remercie surtout les partenaires de confiance. Haray ko anndintingol on musidɓe, haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Je sais pas si vous me recevez bien, mais néanmoins, là, je vous explique, puisque tout simplement, je suis avec une jeune dame qui a franchement des soucis. Elle est avec moi dans cette émission. Comme vous l'avez constaté, hier, j'étais avec elle aussi dans une autre émission. J'ai fait un live hier avec elle. C'est vrai que le live buguait tellement parce qu'il n'y avait pas assez de réseau. Je sais même pas ce matin si vous me recevez là. Néanmoins, haray ko anndintingol on, je vois qu'il n'y a pas assez de réseau, c'est ça, n'est-ce pas? Il y a combien de personnes qui nous suivent là? C'est 249. Haray ko anndintingol on musidɓe, o sonnaajo ɗo ko jommbaaɗo, ko jommbanooɗo e fuɗɗi parce que y a eu divorce. Elle-même, certes, elle va raconter son histoire tout à l'heure. Mais haray ko anndintingol julɓe Allah ɓen fof, hier après l'émission, moi personnellement, j'ai échangé avec son ex-mari. Parce que moodi makko nodduno lan hanki. Excusez, s'il vous plaît. Allô? Oui? D'accord, c'est mon directeur, oui. Oui. Ok. Merci beaucoup, madame. Qu'Allah vous récompense par le bien et qu'il vous donne longue vie et la paix du Dieu dans votre foyer. Merci de sauver la dame, Inch'Allah. Très bien. Très bien. Waouh, c'est important. Merci, madame. Oh là là, c'est un plaisir pour moi. Ko non woniri musidɓe, haray ko anndintingol tawa fof no sayɗo. Haray ɗo nganndi piiji ɗin, en inna alhamdulillahi rabbil alamina. En innata directement que nous avons trouvé la solution à son problème. Mais en inna e batti wannude émission ji men ɗin. Haray alhamdulillah. Je reconnais d'abord le courage de la dame, même si elle ne se sent pas du tout bien. Mais néanmoins, elle a fait le forcing hier, hein, pour que je puisse faire l'émission avec elle. Parce que ɗon anndi histoire Fatou e moodi makko, ça m'a trop traumatisée, ça m'a tellement fatiguée, mes amours, ça m'a beaucoup travaillé. Ɗon anndi hanki ko ɗo menen e Fatou mi waɗi ɗum, han men heɓi suudu Hamdallay. Mi yehi Hamdallay, ko min yotta fii suudu ɗon pour vous dire que Fatou no ƴetti hoore mum jooni naɓi mi anndaa honto. Moodi makko no yewtude mo ko ɗon Fatou acci men pliyi, ƴetti ɓernde, nangi laawol ngol ka buruure. Moodi makko ƴetti bobon, ƴetti taxi, menen kadi men ƴetti piiji amen ɗi, men ƴetti pay ko yamɓe e ɗottuno men, men fof men immi avec les autres membres, men immi men ngarti. Le mari de Fatou n'a pas recherché Fatou. Min anndaa ko honto Fatou yaari. Moodi Fatou kadi immi, nangi laawol, ƴetti bobo, ƴetti bobo yaari gongal. Ça a tellement travaillé sur moi, jiɗi annde si mi daroto, si mi jotto, si mi waɗa e honɗum musidɓe. Et c'est à 6 heures que le mari de Fatou est venu encore frapper ma porte à la maison. Franchement, il y a de ces cas, c'est vraiment compliqué de gérer. Mais on tient bon, Inch'Allah. On tient bon pendant ko men yotta ɗon fii suudu, ɓe jonna men mawɓe inni jonni men suudu. Ko ɗon o pargiti kadi. O nangi laawol jokki. Buruure makko, moodi makko tigi acci mo ɗo, e moodi makko. Son mari l'a pas accompagné, n'a pas cherché Fatou, hein. Mi o kolo ko mi jokki fof tawa kadi ko mi nango buruure jamma ɗon, mi janngaali. Min mi jokki laawol am, ɗon mi yalti avec les autres. Donc ça fait mal au cœur, ça fait vraiment mal au cœur. Haray donc ko teddugal e mooɗon fii o sonnaajo ɗo kadi, c'est en train que la fille là, pardon, que la femme là est venue. de voir à la maison. Moi-même, j'ai eu peur de la recevoir chez moi parce que c'est la vérité. Mais au final, j'ai compris que ça n'allait pas très bien chez elle. Donc, il fallait l'écouter, voir comment rester en contact, être en contact avec sa famille. Fii yo famille makko on waawu arande mo ka suudu. Je pense qu'elle va revenir sur son histoire. Mais haray ko anndintingol ɗo, moi, personnellement, ɓay ɗum no fof lanni, haray mi recevuno appel ex moodi makko. Parce que le mari, il m'a appelé, il dit qu'il est l'ex-mari de la femme que j'ai reçue tout de suite chez moi. Et son mari m'a envoyé quelques preuves qui prouvent que oui, c'est elle-même qui a posé sa signature. Justement, puis Bobo Yaou, tout ça, c'est d'accord, il n'y a pas de souci. Elle-même, personnellement, elle l'a reconnu. Mais c'est parce qu'elle avait confiance à cet homme qui est le papa de son enfant. Vous voyez un peu la chose, n'est-ce pas? Min ɗi ɓe jooni, le mieux serait que ɓe accu conversation amen on janngo, c'est-à-dire aujourd'hui, min ɗi kamɓe tigi qu'il est prêt à venir à ma rencontre. Min ɗi le mieux serait que vous restiez là-bas. Parce que quand je viens à Kumi, je souhaiterais échanger avec la famille, pas vous seulement. Vous êtes le mari, vous êtes l'ex-mari, mais vous avez aussi une famille, hein. Donc, haray, en grosso modo, ko ɗum woni ko min arrêté min e moodi makko, min yewtaali moƴƴo, parce que c'est vrai qu'il m'avait même rappelé, min ni ɓaya hakke mi ɗaanike jooni mi ronki, min ni jooni bimbi on va se rappeler. Mais malheureusement, j'ai un petit souci même ce matin parce que mon WhatsApp s'est totalement gâté. Donc, WhatsApp an on fof déconnecté, que fof boni, mi perdi kala contact ko mi inni miɗo mari, tout est gâté au fait. Donc, c'est une opportunité pour moi de rappeler à tout le monde. Kala annduɗo addanii lan lien, ma addanii lan message vocal, ma addanii lan kala ko addi, yo anndu fof supprimeke. Je n'ai aucun document avec moi. Ɗum ɗon non, c'est parce que ce matin, je parlais avec la famille de cette femme. Je parlais avec pas mal de personnes. Donc, j'ai, WhatsApp an o déclenché. Parce que hari j'ai changé de téléphone, donc o déclenché. Déclenché tout, mi cliqué. Malheureusement, au lieu que j'enregistre, j'ai ignoré. Donc, j'ai perdu tous les dossiers. Ɗo ni, hay pomme de terre jayawde Conakry. Sonnaaɓe goo, ɓe duwanooɓe hedda ko compte e ɗe bambe to. Malheureusement, c'est une occasion pour moi e anndintingol ɓe. E ɗum haray tigi tigi on ko maakite ɓen frère Boy e madame Iliassou wonɓe to ɗe Amérique. Yo ɓe anndu ɓe numéro ji ko ɓe addan lan kon fii ɓe duwaaɓe hedda compte e ɗen numéro ji ɗi fof ɗi ka téléphone. Je n'ai aucun numéro aujourd'hui dans mon téléphone. C'est pas un refus de les appeler fii yo ɓe heddo ko suudu ɗon kon, mais malheureusement, j'ai perdu tous les contacts. Ɗo ni nodduɗo la o ko mi enregistré an ɗo, j'ai perdu tout aujourd'hui. Mi mara ɗo ni appel fus ko mi wata recevoir few. Alay ko teddugal e mon. Mais je fais cette émission, c'est pour quand même encourager la femme de garder son sang-froid. C'est bien? Ok. Chérie, la ngenti ma, quel est ton problème? Problème na ko honɗum? Problème am. Fii am ko ɓay no faala hudde kam ɗo moƴƴa, o wii men seedi heɓi 7 ans. O iwi Amérique, o ari ɗo. O inni mi accu booboy am. Min mi awa booboy am, ella alaa. Kono ko si min moƴƴintini. Min yewtidi e bappiraaɓe am ɗo Conakry ɗon. Inneteeɓe Alhaji Siraajo. Éloigné ɗon seeɗa, nani? Ɓe sifanii ɓe. Ɓe inni hii, so woni haa boobo am on hewti Amérique, fodiiɓe. Min e ɓiɗɗo am on. Non, min yewtay chaque 6 mois. Min moƴƴintinnay. Ɗum waɗi haa mi siini, mi acci boobo am on yehi. Ɓi boobo am on no yehi. Min yewta chaque semaine, min yewta un mois. Si min yewtii ɗo nde hootani, wonay ɗo 3 mois, 4 mois. O yehi pet taw, wonno un an. Mi noddi boobo nde hootani, ɗum kadi min yewtaade ko ɗum, wonno un an min ɓiɗɗo am on min yewtaade. So fuɗɗito yewtude, ɗum kadi mi yewtay ka ambassade, ɗum ɓe jonni lan kaydiiji, mi yehi Mafan Madina ton. Ɓen ɗon inni o konno ɓe wallita, honno ɓe wallirta mi ɓay ɓe sudii ɓe yiɗaa lan moyen ɗuuɗuɗo. Min ni e wallitee lan. Mi adday kala ko faalɗon, ko wi'uɗon lan ɗon mi adday. Kono hawrinde ɗum, gorko noddii ton. Ɓe ndaara ko honno ɓe yewti ton, ko kaydiiji ɗin ɓe ɓuroo ka ton. Mi ronki hettude kaydiiji ɗin, ko ɗum waɗi haa mi yewtitaaki ka ambassade. Ɓen ɗon wi'no ko yo ɓe mi anndin, ɓe nodday ɗon. Kono hawrinde ɓe yewtitaaki, ɓe yewtitaaki. Non woni fii boobo am, honɗum lamma addunde. Faamitude Moodi an tigi, kono moodi an ko polisi, hannde kadi o faalaaka lan. Min faala. E boobo an, min ɗum ko gooto. Sister, ko duuɓi jelu marɗa? Tu imagines? Daari a marɗo 27 ans. Hannde mo yima ɗo ine ɗa mari 35 ans, 40 ans. Alors qu'elle n'a même pas ses 30 ans. Elle a 27 ans. Elle s'est mariée, hari mo waɗde 9e, waɗi 10e. Malheureusement, elle n'a pas eu son BPC. Et donc, elle a été transférée à l'école de Tambassa, santé, waɗugol santé makko. Et malheureusement, ça aussi, elle n'a pas poursuivi parce que selon elle, voilà, je ne peux pas rentrer trop dans ces détails, on va revenir sur ça, Inch'Allah. Ce qui nous intéresse maintenant, c'est sa vie à elle. Elle a besoin de deux choses dans sa vie. Un d'abord, elle voulait la réconciliation, elle veut, elle tient même à ça. C'est ça sa plus grande maladie. Elle tient à réconcilier avec cet homme qui ne veut même pas sentir cette femme. C'est la vérité. Parce que minen ki ɓen no dina, je présente, je suis l'ex-mari. On a des musiɓɓe. On a quel âge, je pense que c'est une opportunité pour moi et d'échanger la femme que vous voyez en image, elle souffre énormément. Poussez ton sel, elle souffre énormément. Elle souffre parce que hannde kanko mo mari stress. Stress mo mari on, elle tient à son ex-mari là, mais lui, il veut pas d'elle. Jooni non, famille oɗo kadi, ses frères et sœurs ne veulent pas que celle-là, elle parle même de cet homme. Je sais pas si vous comprenez. Jooni ɗon anndi famille ɓe no mari problème. Acce, acce ɗo pottite seeɗa. Famille men no mari problème. Meɗen anndi ça fait mal de voir goɗɗo no sonjude banndiraawo maa, ɓe seedi tawa kadi banndiraawo no haɓɓi e makko. Kono mi anndinay julɓe Alla ɓen fof, mi anndina ɓeynguure o debbo joɗiɗo takko an ɗo. So yimmi miɗen TikTok ngal ngo mi waɗi émission, mi joɗodi e makko, mi yewti. C'est parce que tout simplement lan anndi ko haqqille, ko fii dewgal sunna e farilla. Mi anndinay on kadi huunde wootere, yimɓe no waɗa haɓɓere goro natta goɗɗo. Kono si artisaaji maɓɓe ɗin ɗi lannaali, ɓe yiitiday. Ko ɗum ɓeynata yimɓe ɗiɗo si wondi, wota ɓe kondidir. Woni ka gorko, woni ka debbo, parce que aduna anndantaa. D'ailleurs, fii anndintingol worɓe jentiɓe lan ɓen fof, maa famille worɓe ɓen fof maɓɓe. Ɓiɗɗo si heɓaama, annditee ɓiɗɗo wonaa baaba tun jeyi, ɓiɗɗo ko neene e baaba jeyi. Parce que neene jom si reedaano boobo on, goɗɗo waataano mo firtaade. En fof eɗen anndi debbo ko ƴiiƴam gorko jinnata ka ɓanndu makko, kono reedoowo boobo on ko neene makko. Ko neene jooreede boobo on firto o, o wonana mayde. Alla okkora mo on boobo ɗon, tawa kadi on ɗon boobo, o jatte kadi on ɗon boobo jikko. Hii, d'un côté, sen ndaari ko fii éducation boobo. Mais min gila o problème waɗi an, c'est pourquoi j'ai pas voulu trop parler, parce que je me suis mise à sa place. Imaginez-vous, je prends un exemple sur Halimatou, ma fille, ma petite fille. Ɓe ƴetti on boobo an, jooni si goɗɗo ƴetti mo naɓi, des années hara ɓe humpondiraali. Hay si ɓe humpondira, c'est hara ko feuille de paille. Non, ça va faire mal. Ɓiɗɗo e neene, ko Alla tun waawi ɗum. So ndaari hay si boobo no feƴƴinde. Occupation heɓay. Est-ce que vous comprenez? So ndaari hay si tawi woni neeneejo no boobo no feƴƴinde. Si wonkin boobo no sorteede, neene boobo haray no heɓi occupation, hara wonaa ɗum ɗon. Hara mo hinni goɗɗum. O yi'ataa ɗum ɗon. Hey, a jaraama, acci ɗum ɗo, musidɓe. C'est bon. Donc, musidɓe, haray ko anndintingol. Article. Regarde une autre femme qui dit la même situation que toi. J'ai mal pour la femme là. Moi-même, mon ex-mari avait amené mon enfant aux États-Unis d'Amérique depuis 13 ans maintenant. J'ai tout fait, je n'ai pas les nouvelles. Il avait pris l'enfant, L'enfant avait une année. Oui, l'enfant aussi, il est à Atlanta. J'ai peur de venir, mais j'ai mal aujourd'hui, je souffre pour mon enfant. Elle ne me connaît pas. Elle refuse que je parle avec ma fille. J'ai tout fait, il a même changé de numéro. Cette dame-là, tu as vu que tu as la même histoire. Donc, sister, ta waru hoore ma, na an to fuɗɗora ɗum ɗo. Ko ta waru hoore ma. Ma chérie, an kadi winnan lan ɗo wonɗo Dakar, je sais que tu es guinéenne. Viens en Guinée. Quand tu viens en Guinée, ensemble, on va aller rencontrer les autorités. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, nous avons pu échanger ce matin avec certains responsables à Conakry. Je les ai dit que ce matin, juste après cette émission, je dois aller rencontrer son ex-mari au village. Ils m'ont dit après la rencontre de leur faire tout de suite un coup d'appel parce qu'ils vont nous recevoir à Conakry. Ils vont essayer d'assister la dame là. Ɓay en fof si en jooɗike haa o debbo perdi situation makko on, haray ɓiɓɓe no wondi e hakke musiɓɓe. Et puis kadi, y a certains maris guinéens, mi naa fof kono woɓɓe maɓɓe mérita heɓugol debbo. Ɓe duwaaka jombugol, woɓɓe no ka ɓe duwaaka jombugol. Y a certains maris qui épousent une femme, c'est pour le nom. Y a certains maris, tellement qu'ils ne sont pas responsables, a yi'ay ɓe jomba, ɓe joɗɗina, ɓe yaha ɓe hayda e rewɓe ka yaasi. Ɓe bonna dignité debbo maɓɓe on ka suudu. Ɓe fanna on artiste, ɓe fanna mo hay ngurndan moƴƴan. Ɓe yaha ɓe bonoya ka yaasi. Ɓe salanoo debbo maɓɓe on ka suudu dewgal ngal, ko sellini kon dewgal ngal. Ɓe yaha ɓe luwoya hôtelji e botelji ka yaasi, ko ɓe yiida e rewɓe. Hiɗen anndi ɗum fof nayi. Lorɓe ɓen lagere ko golle maɓɓe ɗe, ko ɓure maɓɓe, ko ɗum golle maɓɓe. Maa ɓe yango, ɓe jomba debbo, haray ɓe tampiri wa honɗum nde. Ɓe yaha ɓe addoya debbo ko hara kamɓe ɓe maɓɓe hawti ɓe darni suudu. Hiɓe hawti ɓe soodi teere. Ɓe accita ɓe debbo maɓɓe haɓa soodi on teere. Ɓe jomba e goɗɗo ko ɓe ƴetta innde on ɗon nden, ɓe waɗa ka teereji e ka cuuɗi. Hannde rewɓe buy no fewtineede porte kadi ko ɗum fewtini. Parce que yo debbo ɗo, o taw debbo ɗo ka. Moodi ma no waɗi première fois. C'est pourquoi moi, dans cette histoire, la seule personne, min mo mi souhaité no yewtu ko deux personnes, pardon, ko moodi makko e debbo wonɗo on leydi Porto. Moi, j'ai besoin de changer avec la femme. Ko min yewtanta, je voulais vraiment m'entretenir avec elle parce que c'est une mère. Certainement, elle va comprendre la douleur de la femme. No waawi wonde ka début, ça n'allait pas parce que voilà, ko siina makko, hiɗen anndi nawli mo hannde Lagine, c'est pas facile. Parce que o ɓuri e mon ko kadi si jombaama Lagine ɗo. On anndaa ko honno gorko on e on debbo to yangodiri haa goɗɗum. Kono si woni o jombii gaa kadi, yo Allah moƴƴu, si moƴƴaali, haray mi hoolaaki no woodi solution mo ɓettire. Parce que fii honɗum, haray wonno kan debbo no mari mettu ɓernde ka ɓernde makko. Parce que il faut qu'on soit clair. Debbo arano no sonji e galle. Est-ce que ɗo faami? Mais enen, min personnellement, mi toroto on debbo si ko gentil a wonduɗo ɗon e ɓiɗɗo ma on. Yo waɗu sabu Nulaaɗo makko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. O anndita o wuri seeɗa o maayay ko ma. O anndita hannde mo wondi e ko boobo e mo leyɗe Porto. Janngo janngo o anndaa ko honno Allah ñaawiri muraadu. Yo waɗu sabu Nulaaɗo makko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yo noddan téléphone, j'ai besoin de changer avec elle. Neneejo, ko neneejo tun. Min non miɗo tanngini hanta ko pellet. Huunde o debbo alaa waɗde o boobo ma. Hay so waɗi boobo ma o, Allah jaɓata. Ko Allah anndi kono ɓuri ko goɗɗo anndi. Kala kadi innuɗo, o ittay ko Allah muuyi kon, haray o anndi on ɗon, on ɗon ko yedduɗo Allah on ɗon complètement, parce que goto alaa to Allah muuyi kon, chef. Donc ma chérie, si ɗa jentinan Atlanta ton, Mariam te demande humblement de m'appeler, j'ai besoin de parler avec toi. Min non personnellement, si ko min wonduno e ɓiɗɗo oɗo, mi wattaamo jumal, parce que miɗo wondi e ɓiɓɓe yimɓe ka suudu am. Min fof ko fof, kono fof fotata. Mais lan anndi mi hoolaaki a waɗay boobo on ko jumal, hay si tawi woni moodi ma jombi, certes no gasa hay walananooki ma. Min lan anndi consciencieusement, tu es une gentille maman. Donc nodda mi torike ma, mi jeejii ma, na faala yewtidugol e ma. Ko yewtanten kadi, ko fii ya wallu debbo immoojo ma, pour ne pas qu'elle arrive à gâter sa tête à cause de ça. Nene, ɓiɗɗo no yurmi, ma chérie. fait très mal au cœur. Min hay boobo an on noddi lan téléphone, hara je suis en déplacement. Ko nden ñande ko hatta mi sooda billet mi arta ko firta yimɓe hinno mi feeti. Comme je n'arrive pas à supporter la distance de mes enfants. Ça fait mal. Ko ɗum on tun waawi muñinde neene gooto. Jooni non, son mari ne veut plus d'elle. Neene gooto e makko ɓe kanko debbo no inni o hotta ɗum haa o maaya, gorko kadi faalaaka mo aduna. Jooni, mi anndaa ko mo duwa faamude stress o neene boobo ɗo. Jooni boobo makko ngalaa takko makko. Moodi makko faalaaka mo. E ɓeeɓe o tawi o telen ngaa no mokkaade mo no jalude mo. Jooni ɓeynguure makko ɗen inni o wirtiiɓe parce que on ɗon inni faalaaka mo, kanko himo faalita on haa jooni. Ko ɓeynguure en ɗon no mi attotoo waajaade, si ɓe jentiira feere sayɗa. Neene gooto kadi ko juuri. Ko ɗum min ko mi wonɗo ni, si mi haɓidi e moodi am, mi yeddodiri e moodi am, mi yaalantaa neene gooto on hay e gooto. Ko watta mi waɗa ɗum, ɓay ɗum monantoo. Si o wonnake mo tikki, mi ittata. Neene gooto kadi ko juuri. Piiji goo ton, si banndiraaɓe maa ɓen anndii gorko on no waɗde ma, ɓe seɗɗinanay gorko, ɓe waɗataa aduna. Parce que ɓe hiɗi neene gooto maɓɓe. Hannde no sattani neene gooto maɓɓe, neene gooto ɓe maa ɓe, ɓe hiide, hiɗa lettaade fii gorko mo anndanaama. Kono mi anndinay neene gooto ɓe maa ɓe, fow ko fow ko fow fotataa. Mi anndinay ko giggol waɗi ɗum ɗon, ko dewgal kadi wonaa keleyaagal. Parce que ko fii keleyaagal ɓe yottaa ko waɗa émission, ko dewgal son ɓe waɗi. Mi toroto ma, mi jeeja ma. Si tawi woni Allah no suti ko giggol laaɓungol waɗanaa o gorko. Si naa ɗum gorko si raɗi hen, naɓi sariya, waɗi piiji ɗin fof, darje inni moodi mi faalaaka ma. Ɗa waawi reenitaade ko suka. Kono ko waɗi ɗum ɗon ko yiɗɗa a faalaaka gorko si naa on ɗon. Haray no woodi ko waɗi. Hannde no woodi ko worɓe, no woodi ko rewɓe. Soyons véridiques. Rewɓe goo si jombiima, ɓe yaha ɓe haɓɓa ma, ɓe waɗa ma karama ko jiiba situation ma on. Ɓe lancita fii ma, hara hay gorko on, o jombi goɗɗo, o wondata e gorko, hara ko ma o yittinama wonde ko. Worɓe ɓen kadi la même chose. Si ɓe jombiima, ɓe halorto ma, hara gooto faaltaaki ma si naa kamɓe tun. Jooni non hara kamɓe kadi ɓe faalaaka ma. Hara kamɓe ɓe faalaaka ma, o wondata goɗɗo goo, a faaltaa e goɗɗo goo, yaa wondude e goɗɗo goo. Piiji ɗin fof no wondi e hakke musiɓɓe. Kono enen ɓe wonɓe suivre o émission ɗo fof, en anndaa hannde min Mariam si maaya e hannde si min nguura e janngo, si o maaya e janngo, si maayataa janngo. En anndaa, en anndaa ɗum no walla musiɓɓe. Wo bee men yo yooɓo ko moƴƴi. Onon ɓee worɓe jentiiɓe la wonɓe la jentaade fof fof mun. Imaginez-vous huunde wootere. Debbo latta poste hiɗa ma dewgal sunna e falta ƴetta jiiɓda situation makko mbuuɗa mo tampa mo. Jiwo ma ko 27 ans wonno ni hinde yeeso. Jooni o jiwa acciti l'école. Mo fayi wonti e ko selon explication ko mi nani ko. Wondema hay ñande o debbo firtotono ne ko wallahi selon ko ɓe yewtinan ko. Wondema o ñande o debbo firtotono o ko mo naɓa ɗo leydi ko. Nden ñande o mata piimo ɗo ko ɗo ɓe nodane lamuji. E wonaa giggol waawi ɗum. Turki Allah yo Allah dandu e masiibo giggol. Yo Allah dandu e masiibo giggol. Kono enen sonnaaɓe haa jooni e faamanaali worɓe ɓe. Gorko si a hollii mo na hiɗi mo panni hiɗa feeti fii makko o jiiɓa situation ma. Kono yo Allah hiɗu hakkunde men e maɓɓe. Yo Allah hiɗu hakkunde men enen e moodiɓɓe men ɓen. Tawata kala ko ɓe wi'ani en Allah hewtintaa en few. Sabuna yo Allah dandu e masiibo giggol. Ko giggol pet waawi ɗiɗo piiji. Ko mari ko mi holla ma, yo a jippinta si min noon lan hannde mi filoto hannde fof nana. Ko lekki ɗi makko ɗi mo piiji ɗiɗi. Bo makko e moodibbo makko. Nde gorko no waawi waɗde haɓɓere kono jooni tama hinna hinna tiga moɓɓe. O teŋitama o jomba ma o dañinta Allah parce que mi jonno ko joga sunna e famille. Ko ɗum waɗi haa jooni a jaɓaali jombeede. Parce que yimɓe buy faalaa fii mon. Yimɓe buy no faalaa fii mon. Sista, kono famille ma fof no signé engagement fii bo ma yawde ko ɗa. Famille ma fof interdit tan, ɓe yiɗaa yaay. Donc, waɗe o 50 ɗon haɓi. Donc, ɗo ni si gorko yimɓe moƴƴinti, o moƴƴintini. Parce que tu l'aimes. Écoutez, hein. Ɗo non lan tañini jooni, l'État doit intervenir. Alhamdulillah, les gens qui m'ont appelé, ils font partie de l'État. Ils nous ont promis de nous aider pour arranger ce problème. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Donc, moi, je vais me lever tout à l'heure, je vais aller à la rencontre de son ex-mari. On va faire un petit entretien, voir qu'est-ce que ça va donner. Mais ce qui est important pour cette femme, elle ne doit pas perdre sa vie à cause de ça. Elle a besoin de regagner confiance. Elle a besoin de son enfant, elle a besoin également de son ex-mari. Ko giggol ni, ko dewgal sunna e farilla hersinaaki. Kala innuɗo on no hersini, on tigi fenanii on. Huunde ko hersini alaa. Hakke, assalamu aleykum. Jam tun, Neene Hajja, on émission, wala émission ni? Eyi, la waɗde émission fii sonnaajo ɗo, on ndaarta émission o majjay. Ay, WhatsApp an on kadi heɓi problème, mi alaa numéro hay e gooto, ko woni problème o. Ah, message ɗi accuɗon ɗi fof perdi, fussaaɓe kadi, kala ko yewtude fussaaɓe ka WhatsApp, fof boni. Ah, fof boni, yami fes, fof na message vocal, na message fus. Huunde alaa ka téléphone an hannde. Exactement, WhatsApp an on ɗo udditiima ɗo, mais je n'ai, fof boni ko min ñawnat bien. Mi waawaa récupérer ko mi iñori kadi, donc mi ari sral message ɗi fof boni. Jooni lan émission, je reviens un instant. Donc, musiɓɓe, haray ko ɗum mi mari ko mi holla on. Onon ɓe wonɓe la ici, je sais pas combien me suivent parce que voilà, nous sommes en combien de personnes? Tari 1021, mais tari quoi? C'est peut-être c'est le réseau. Donc, haray musiɓɓe, moi je vais vous laisser, autant pour moi d'aller au village. Mais néanmoins, la seule chose que je peux vous dire à l'instant T, là où j'anime cette émission, nous les femmes, prenons courage. Toroɗen Alla yo Alla hisin en e fee boboɓe men ɓen. Onon ɓe worɓe wonɓe lan e suivude. Toree Alla yo Alla dandinir en hakkeeji, yo Alla dandu on hakke sonnaaɓe mooɗon ɓen. Hakke wondigal no satti. Hakke wondigal no satti. No gasa hanki on nanii taxi moto yo adduɗo o sonnaajo. Histoire mo sifii on. Wondema o yangodii e debbo makko on Lagine ɗoo, gorko goo yangodii e debbo mum on Lagine ɗoo. On debbo wallindiri e makko, ɓe soodi teerenji, ɓe soodi, ɓe darni cuuɗi. On de gorko immi yehi leyɗe Porto. Pardon, o yehi leyɗe Porto, o arti. Ɓay o arti, ɗo ñande arta leyɗe Porto, o darnaali cuuɗi. Ko debbo makko o wakkili yeeyi o, hamɓe wallindiri gorko yeeyi. Gorko on ari, ɗo yo arte o addi mbuuɗi debbo on darni piiji ɓe waɗi ko ɓe watta kon fof. Debbo on, gorko on ɓay ari ko on waɗi ko jombugol debbo goo, adda joɗɗina ka galle, waɗa innde on debbo ɗon ka kaydiiji. O seli première femme makko, kono on ɗon nene makko no mari hakkil, yumma makko ko debbo yo, a mo Allah waɗi barki e mum. Ko ɗum nene on sagata waɗi. Wo hino ɗo kore ɗiɗi. Suɓo horde wootere. Sa ƴetti nde ɗo a heɓi kuddi. Sa ƴetti nde ɗo a heɓi duwa e barki, haarata ma. O inni nene mi ƴetti kuddi ndi. O ƴetti kuddi ndi, o suɓi debbo makko ɗimmo. Yummiraaɓe ɓen inni hella ala. Min kadi mi ƴetti nde horde ɗo mi suɓike debbo ma arano. Kono non o gorko waɗi, o jombi o debbo, o tawi o jombi mo déjà, on debbo wonani mo. On debbo hanko woni ɗo ni. Hay boobo o heɓanaali mo. On debbo makko ɗon. Ko ɗum kadi debbo o waɗi, ɓay gorko o yimike ɗo o yehi, tawi taw o yehi tuka o perdi. O artori Angola. Nene makko inni mo wondema si tawi woni o maayi, nene makko maayi. Ɓe tori yana fof gorko ɓiɗɗo makko heɓu, ta heɓu feere yi'ugol fure maɓɓe o. Ɓiɗɗo maɓɓe wonɗo on Angola, nene makko maayi, tawi o perdi fop. Hay paasi ko o artira, o yettira fa kudura makko ni mo heɓaali paasi. Yimɓe ɓe inni wo, ko famille kañum gorko on ton, débrouille naɓani mo transport makko on, o soodi billet d'avion makko on, iwi ton, o immi, o ari, ƴettuni ko fa kudura makko ni. Wari kadi debbo makko ɗimmo o jokkuno on, o seli arano makko on. On ɗon debbo kadi seli mo. Jooni na debbo, wonaa jawdi, wonaa huunde on gorko mari. Debbo makko arano on, o seluno on, o bugino on, on ɗo mi nanii nde wonno kadi jombanooma, himo jiidaade nder ɓeynguure goo. Aduna anndantaa ko hannde piiji ɗin kaka men ngaari o netta e musiɗɗo. Kala gorko sirɗo sonnaajo makko on fii debbo mo hirini ka yaasi, yo anndu ñande goo o wona e janngude. Kala waɗɗo ɗum ɗon ñande goo o sakkitora wona e janngude. Aññe debbo so yanngodi, si a jommbay dimmo, diisodiray e sonnaajo ma, wonaa jaasere non, ko anndugol ko jokki. Kono hannde on jommbay jokkinon, on jommbay jommbon, jommbon, on diisodirataa e sonnaaɓe mon ɓen, on tefataa, on ƴeewataa. Maa ɗum si laawike on jommbi, tamboron sonnaaɓe mooɗon ɓen. Ndaaree hannde debbo no sifori musiɓɓe. Neene gooto e makko ɓen, mbeɗo ɓe yiɗi o émission hanki mo ɓe no wullirde sengo, no noddirde lan sengo. Min non ɓe wonɓe wulde ɗo mi anndaa ko ɓe no wullata, parce que de toute façon min Mariam, menen ko moƴƴere men faalaa waɗangol o sonnaajo, menen men waɗaa ko boni e fii o sonnaajo. Batte ɗe o émission waɗno, mais ko sabu o émission waɗi haa si mi humpitii piiji buy fee famille o gorko. Ko batte o émission waɗi haa o gorko noddi lan. Ko batte o émission waɗi haa laamu ngun Konaakiri noddi mi winndi wonndema si mi faamondiraali e moodi makko ɓe habbiina Konaakiri min e sonnaajo on. Si Allaahu lanɗo newni jaɓi faale debbo o waɗay. Na sabu émission waɗɗo, a jippina hakkille ma ɗen, chéri. Jippina hakkille ma ɗen, annditaa bon ma no hatonjini e ma. On boobo hatonjini e ma, emo hatonjini e neene selluɗo. Sa waata ɗan ko bon ma waata e tumo bon ma. A jippina hakkille ma. Annditaa gorko wonaa gooto woni ka leydi ɗo. Si gorko ñinni faala ko goɗɗo mo faalata, kono sa boni si de non ko faalata. Kono min mi anndaa, elle tient à son mariage. To tori Allah, si tawi woni Allah no anndi ko ɓernde laaɓunde faalaa yo gorko jombite. Yo Allah moƴƴin, yo Allah suɓana ko ɓuri e moƴƴude kon. Ay ka ɓiɗɗo debbo sista. Mo jaɓaali, na ella kadi. Ko o ella to sawa. Jooni en non ko sonnaaɓe sawa. Hara non moodi makko ko yurmeteeɗo o émission ko ɓuri yurme moodi makko. Kono miɗo tori Allah yo Allah ittu bawgal makko. Ɓee worɓe wonɓe lettude ɓe sonnaaɓe. Yo Allah change, yo Allah okkor on hakkillaaji no woniri e sonnaaɓe mooɗon ɓe, sabu non piiji buy no mankani monon ɓe worɓe, wallahi. A yi'ay debbo mo labaa, mo foti, mo wooɗi. Debbo, gorko jomba ma, o jiɓa situation ma, o maccita ma. O nangana kadi debbo goo. On debbo kadi ara o jotto e on gorko ɗon, waɗa jallori e hoore debbo jombaani. Yo Allah yaw laaɓal musiɓɓe. Yo Allah jonnutu marɗo goonga goonga. Kono e nder o dossier ɗo ko faalteɗen, ko e jippi seytaaneeji ɗin ndaari si piiji ɗin moƴƴay. Sa yii debbo wulitanii gorko, haray no woodi ko woni ka nder dewgal ngal. Kono menen wonaa ɗum woni ko maapini men hannde. Ko maapini men ko si tawi woni o debbo humpondira e boobo makko tigi tigi tigi. Hara wonaa innugol ko lebbi 4, lebbi 5 maa balɗe 10. Waɗee e hoore mon onon kadi. Neeneejo e ɓiɗɗo, si naa mayde, ko ɓe sendude ɓe woni. Surtout ɓiɗɗo debbo, musiɓɓe, ɓay en fof eɗen anndi ko wiyetee ɓiɗɗo debbo. En fof eɗen anndi kaawaseeji woni waɗde leyɗe porto ɗo, musiɓɓe ka. En fof en nanii innde ɗum ɗo. Ɓe yii baaba en ko dooli ɓiɗɗo mum, ɓe yii kawtal ko dooli ɓiɗɗo mum, ɓe yii piiji ɗin 19. Waɗee sabu Nulaaɗo haqqu Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, musiɓɓe. Woni neene, woni siinaa o debbo wonɗo Amerik, woni moodi o, woni kawte ɓe, woni famiiji ɓe ɗi. Yurminee oo neene boobo, wallon mo, o humpondira e boobo makko on, soit o hetta boobo makko on, maa ɗum wallon mo hanngal dewgal moƴƴa, ɓay wonaa keleyaagal, ko dewgal sunna e farilla. Mi torike on no julɗo jeejirtee. Mi torike on no julɗo jeejirtee. Famille o faalaaka o hoota e ngal ɗon debbo, parce que yonu debbo boobo maɓɓe on aybinaama ko goonga, kono min Mariam miɗo anndani o ɓiɗɗo debbo, parce que o hannde ɓernde makko nden no wullude. Yo Allah dandu en enen sonnaaɓe heɓude ko debbo heɓi ko. Si en heɓii ɗum, mi hoolaaki goɗɗo huutora en musiɓɓe. Hannde non, si en ndaarii jikkuuji moodiɓɓe men ɓen ka dewle men, yo Allah dandu en feetere. Hannde rewɓe fof, billaahi, si ɓe rontike problèmeji ɗin ka dewle, mo yiɗaa waare no feetere jokkingol laawol. Sabu na worɓe men ɓen hannde, ko gooto gooto mari jatte. A yanngoda e gorko ma, hara hay jokku gadal ko ñoomata ma hara walaa. O heɓa ngal gadal, o sela ma, o yaha o jokkoya gijira bannde ka saare. Wo kora ɓen ɗon ñaamete, o wontina ɓen, o añana ma an debbo makko. Sunngal farilla. Et puis ɓe njaatoo, ɓe holla ma, ɓe soñña ma, ɓe holla ma. Hara ɓeynguure maɓɓe nden fof suti gooto waata haala. An neene goo mum sa wattana hakkille doga accaa boobo ɗum waɗi. Yo Allah dandu en feetere jaaji. Wattu hoore ma doy ɓuttinana hoore ma. Toroɗaa Allah yo Allah ñippu seytaane ɗin. Yo Allah jonnite boobo ma billahi sista. Ka aduna ɗo, sa juuli a torike Allah a fewti Allah rabbi subhanahu wa ta'ala, yo Allah law ɓutti ɓernde ma nde. Yo Allah jonnite dewgal ma ngal, yo Allah law subhanahu wa ta'ala o yo ƴettu ɓernde ma nden vraiment, o ñippa ni, o ñippa ni, o ñippa ni, o jotta ma boobo ma. Et puis ça consiste à famaade ɗum e wota. Boobo ma si no faala ko japonais yaata. Anndi woni japonais? Na e anglais wota ko japonais yaata. Si boobo ma o faali ko heɓi 18 ans, 19 ans, 20 ans, no satti ça fait mal au cœur. Wonde ɗii ɗon duuɓi fof on humputaaki boobo maa on no satti haa sista. Kono boobo maa on si ñanɗi, o ɗaɓɓitete an neene makko, an neene makko jaaraama, o ɗaɓɓitete. Sista muñño, o ɗaɓɓitete. O ɗaɓɓitete haa o yi'a ma, ko soit boobo maa on na'a ma leyɗe porto to, ko won to. O dankoo ma, o ittana ma kala mo woni ko heɓuɗaa. Ɓay wota anndu, ta sikku de huunde wootere. Boobo maa on no satti haa no satti sista, kono ɓutti ɓernde maa nden. Miijo goo goo waɗi. A miijo pandi. A miijaade sista. A miijaade. Woni stressé ma haa fuɗɗiti. A hay fini. D'accord. Voilà maintenant des cas là où le président de la République doit saisir, c'est des situations pareilles que le président doit prendre la main pour sauver des vies. Parce que c'est la vie de cette femme qui est en danger. Et là, c'est dit, sa vie est en danger parce que elle est amoureuse d'un monsieur, malheureusement, qui ne tient même pas bon. C'est pas grave, l'amour là, ça, on peut oublier ça. Mais l'enfant, son enfant, son enfant, elle a besoin de ça. Elle a besoin de son enfant dans sa vie. Il faut aider la aussi. Allô ? Oui ? Oui ? Min, je suis en émission, miɗen e live, mais lan yaade, miɗo yaade ka village. Ok, awa. Nottaani. En torondiri, en jeejindiri, musiɓɓe. Kala e mooɗon heɓuɗo feere, anndi oo gorko, anndi famille oo gorko, walliniree oo gorko, ndaara no faamodira oo neene boobo. Ɗen anndi giggol forsi alaa. Kono onon ɓee wonɓe jombude hannde, worɓe wonɓe jombude, maa ɓee rewɓe wonɓe jombude, ɓay naa fii debbo, naa debbo gooto tagaa, naa gorko gooto tagaa. Si innaama seedigal waɗi haa jooni, feccee ngal ɗon dewgal no woodi ko waɗi haray ngal ɗon dewgal e fof hiɗen anndi ɗum. Kono so goɗɗo woni sabu mum, haray a anndu wonti ɓuraniima junuubu buy. So goɗɗo woni sabu ɗum ɗoo, haray a anndu on tigi no mari ɗum janngo ko jeerda e mum. Toroɗen Allah yo Allah ittu ɗum ɗo e ma. Toroɗen Allah yo Allah soppu ɗum ɗo e ɓernde ma few. Hannde no woodi rewɓe gon ton, si ɓe seedidii e gorko, ɓe jombetaake han ɓe maaya. Kono si tawi woni Allah ari ittude, iway. Toroɗen Allah yo Allah ittu. Mais a wattu to waawa ɓernde ma nden. Tu vas oublier une fois le stress que tu as gagné dans ta vie, ma sister. Anndi ton enfant là a besoin de toi dans sa vie. Sa sonji hoore ma hannde a yani a petite crise ɗo. Allah tan si yaade si nani ko ɗum watta. Ko ɗum watta. Mesdames, messieurs, je crois que, excusez-moi, on m'appelle. Allô ? Allô ? Oui. Hannde ko wonani famille ma o, ko apaisugol ma, e yurmina ma. E ko ɗum ɗon hannde wonani famille ma on, fii ya waawu gérugol stress ma on. Normalement, ko ɗum ɗo wonani ɓeynguure ma nden, ko ɗum ɗon ɓe duwa won. Kono si tawii non woni ɓe waɗaali ɗum ɗon, ɓe inni a hottaaka dewgal ɗon, kamɓe kala lan anndi ko satti ko woni e maɓɓe ko, parce que tout simplement, haray ɓe yiɗi sonja ko wonɗa e naɓude kon, banndiraawo gooto heɓataa ko yiɗi banndiraawo mo wayni sista. Kono si ɓe nananii lan, ɓe jaɓay ko mi inni ɓe kon. Ɓe anndita piiji ɗin fof ko Allah, piiji ɗin fof ko duniya. Banndiraawo hay gooto yiɗaa yi'ugol banndiraawo no sonjori ni. Kono ko maa ɓe jebbino, ɓe annda ko Allah muyi piiji ɗin fof. Kala ko wonaa non, naa goonga. Donc, mesdames, messieurs, on va vous laisser. Prenez bien soin de vous. Au revoir. Merci.